Hey, nona yami right? Right mntakwethu otherwise. Akuhle manje ekudanda ukuzingela kodwa ke akhondo imbi. Yebo. Nobe ngifuna ukuxalela bani ndiyakuthanda. Yeah. Like serious. Ngiyazibulala inkosi. Ndingazibulali. Wey anti bafuna bona bathi ngane kuthethe kokugqibela fonini. Ndithethe kokugqibela qha bendifuna ukwenza uyazi lo way ube strong lo way ba ekuse ndiyakuthanda Dawois, ndikuthanda ntwana yami. Yata. Nje ingane ngivalo. Yabona le nto ongayiqheli yazi izinto uzireceive manje outing. Uyabona ukuthi yothusa not that like ulathi hey yazothu but hey I appreciate the way like ekhoya kodwa yawo. Yeah. Ndicingile man. Ndathi man ke ndiphinde ukukhumbuza kodwa uqhela uyithetha moslo uthi uyancanya. Ngoku yeah, hayi Nkosi mntana. Nkosi nawethu. Dawois. Hayi responde ke lexesha ndisele novasha. Kamandi bungangixeleli for abantu be respond bongixelela for abantu ivele like the way wena ucinga ngalo ngelixesha. Yeah da injani. Kamandi mina kokho bendicinga because yazi kokho yazi ekokundenzele anxiety like March date yakho ibini yazi kokho bendicinga idate yakho ngoba hey kaka izala into ndini yazi ba kokho kundenzele anxiety yalona. Hayi onobuyicingile ke ngoku. Kokho handa ya ndiyayazi mina. Ndiyazi. Ke sure ke ta. Jambi jambase. Ya tipa. Ya zangomveli wenu mfondini. Thank you. Sharp.